Shalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami, saitun i ja pa pe kam ringan i bas paksa enda. Kenca kita enggo dung sada minggu ngikuti pekan penatalayanen, seh ka me enda kita menaken PA Saitunta i bas minggu enda. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Saitun i bas minggu enda, mari sipesikap lebe ukurta ras geluhta kerina, sidahi Tuhan i bas pertotonta, ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, o Tuhan. Perkuah atendu nemani kerina geluh kami, si erbahanca dat kami denga nanamna uga malemna erdibataken ku Kam. E maka arak-arakndu ras pasu-pasundu kerina kegeluhen kami, terlebih i bas kami ngikuti PA Saitun i bas minggu enda. Kam si mpesikap kami, Tuhan, i bas Kristus. Kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata sebagai bahan PA Saitun i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken Masmur 66, ibenaken ayat 1 seh ku bas ayat si peempatken. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Ende-enden pengataken bujur. Ende-enden, ersuraklah man Dibata alu meriah, o doni kerina. Rendelah dingen permuliaken gelarNa, pehagalah Ia alu puji-pujin. Katakenlah man Dibata nindu, "Andiko, mejin tuhu perbahanenNdu. Musuh mungkuk i adep-adepenNdu perban biarna, erkiteken kuasaNdu si mbelin. Kerina doni nembah mungkuk man bandu. Rende ia muji Kam, ipujina gelarNdu." Cibarendam Kata Dibata sebagai bahan PA Saitunta i bas minggu enda. Salam sehat man bandu kam kerina Saitun kekelengen kami, ras mejuah-juah man bandu. I bas paksa enda, seh ka me enda paksana kita ngorati Kata Dibata si jadi bahan PA Saitunta i bas minggu enda, alu tema Ersurak-suraklah man Dibata. Ngerana kita ersurak man Dibata. Engkai maka kita perlu ersurak-surak bahkan muji gelar Dibata? Tentuna lit alasen si cukup real si perlu sipraktekken bahkan situriken man Dibata erkite-kiteken perbahanenNa si mbelin. Tentuna arah tema enda man bandu kam kerina Saitun kami. Lit kin kalak lanai erdiate i bas muji Dibata? Tentu harusna jawabenta la lit. Erburak-burak pusuh si mbages, nurikenca alu pujin i bas kerina perbahanen pengkebet kegeluhenta, kerna perbahanen Dibata si mbelin e i tengah-tengah kegeluhenta. La lit ngadi-ngadina si man turinken kerna perbahanen Dibata i bas Ia nemani kita kerina. E maka si jadi bahan PA Saitunta i bas minggu enda, jenda pemasmur lit dua alasen si iturikenna i bas perikop si jadi bahan PA Saitunta enda, engkai maka kita harus muji Dibata. Sada lebe emkapen engkai makana perlu ntah pe harus muji Dibata. Si pertama iangkatken pemasmur i jenda emkapen perlu kita ngenen, bahkan bangsa Dibata enda perlu nginget kembali. Emkapen kerna perbahanen Dibata. Kai kin perbahanen Dibata si perlu iinget bangsa enda si erbahanca la erngadi-ngadi ipujina tetap Dibata e i bas kegeluhenna? Sada hal iangkatken pemasmur i jenda mengingat kembali akan karya Tuhan yang begitu besar kepada bangsa ini, emkapen bangsa Israel enggo ipimpin Dibata ndarat i bas Mesir nari. Kepemimpinan Dibata nandangi bangsa enda, enda la terlakoken manusia bage belinna perbahanen Dibata i bas carana mimpin enda. Hanya Tuhanlah yang mampu melakukan kepemimpinen si bagenda rupana man bangsa Israel. La lit gegeh manusia erbahanca bangsa enda bebas bahkan keluar dari perbudakan Mesir i bas paksa enda. Siidah proses penemani Dibata nandangi bangsa enda senina ras turang. Uga bangsa enda ipimpin Dibata salu tiang api i bas berngi, salu binangun embun i bas suari, gelahna kerina bangsa si ipimpin Dibata enda, kai pe si terjadi, si menerpa kegeluhen bangsa enda, bangsa ini tetap nyaman dalam pimpinan Tuhan. La terjeng e ngenca si ituriken pemasmur i jenda, uga enda Dibata memimpin bangsa enda sehingga Laut Teberau terbelah dua, menjadi daratan kering tempat bangsa ini berjalan sampai menuju tanah perjanjian yang Tuhan janjikan. Ini hal yang luar biasa. Sejarah kehidupan bangsa ini mengukir tidak ada alasan bagi bangsa Tuhan tidak memuji Tuhan. Janah pe i jenda tentuna arah perbahanen-perbahanen si icidahken Dibata man bangsa enda, tujunna adalah gelah bangsa Dibata enda lebih mengenal akan Tuhan itu sendiri, lebih hidup di dalam kuasa Tuhan yang memimpin mereka sepanjang perjalanan kehidupannya. E maka la lit alasen la muji Dibata. Si peduaken si iangkatken pemasmur i jenda, engkai maka perlu muji Dibata? Emkapen si peduaken nina, Dibata e enggo jadi penampat ras penyelamat i bas masa-masa kesusahen geluh si ituriken pemasmur enda. E maka, pemasmur i jenda enggo enda nggejapken, bahkan pe enggo bernajar untuk memuji Tuhan, mengucap syukur secara sakral, labo dengan ucapan kosong tanpa dasar. Tapi perbahanen Dibata e enggo nampati bahkan menyelamatkan kehidupen si ituriken pemasmur enda. E maka ngataken bujur man Tuhan e sada hal si cukup penting kal iakap pemasmur. Jadi kekelengen ni Tuhan man bandu kam kerina saitun kami. Arah kata enda, tentuna seh ka nge enda ipersingeti kita kerina. Bukan hanya bangsa Israel ketika terjadi ribuan tahun yang lalu, tapi sampai saat ini. Penyertaan Tuhan, penemani Dibata, pimpinen Dibata nandangi kegeluhenta, harusna tetap lit si gejapken i bas kinata kegeluhenta. Apalagi kam kerina saitun kami, kerina melala kal si harus iturikenndu, kerina perbahanen Dibata si enggo nanami kam. Melala si man turinken kerna perbahanen Dibata e. Seh maka i bas kita ngikuti PA Saitun enda, iajuk kita kerina. Uga maka arah pusuh si mbages, ersurak-surak kita tetap muji Dibata. Erkite-kiteken i bas pengalamen kegeluhenta, i bas kai si igejapken kita, perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin e, alu dem kesadaren kita enggo ngenanami kinulin Dibata i bas geluhta. E maka kita ersurak-surak nembah muji Dibata. E maka rikutken kata enda, tentuna, lit kang enda masa-masa kegeluhen e, maun-maun lanai terturiken kerna perbahanen Dibata erkiteken kai si inanami kita cukup-cukup mengganggu kenyamanenta. Ingat, bangsa Dibata si ipimpin Dibata pe labo kerina kal bagi ukur bangsa Israel perjalanannya. Tapi cara Tuhan menjadikan bangsa ini menjadi bangsa yang tetap mengandalkan dan hidup di dalam Tuhan, enda cara Tuhan memimpin ras membentuk bangsa enda. Gelah bangsa Dibata enda tetap hidup, bahkan enda teridah i bas kerina realita kegeluhen bangsa si ipimpinna e tetap nembah man Dibata. Kita pe i bas kegeluhenta i bas paksa si genduari enda, melala si man turinken kerna perbahanen Dibata. Tapi melala ka nge enda perbeben-perbeben si ibentasi kita. Tapi ingat, sebanyak apapun persoalan kehidupan yang kita rasakan, kita dimenangkan oleh kuasa Tuhan yang memimpin ras pe nemani kegeluhenta genduari nari seh rasa lalap. Tetap semangat kam kerina Saitun kami. Salam sehat, Dibata si masu-masu kita kerina. Selamat mengikuti PA i bas minggu enda. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. Kata Dibata si jadi PA Saitun kami i bas minggu enda, enggo banci enda irenungken kami. Si erbahanca lit semangat ras pe kininggiten kami, ersurak-surak muji gelar Dibata i bas kegeluhen kami, erkiteken adi la kin perbahanenNa si mbelin si nemani kami, seh i bas tahun si mbaru enda pe kami kerina lit i bas keadaan megegeh ras mejuah-juah kegeluhen kami. I teruh perkuah ate Dibata si nemani kerina, terlebih-lebih orang tua kami Saitun. Pasu-pasu kata enda, Tuhan, gelah jadi penyemangat i bas kerina kegeluhen, ras tetap ia nggeluh i bas Kam, ras Kam pe tetap enda erkuasa nandangi kerina kegeluhen anak-anakNdu. Endam pengarapen dingen pertoton kami man bandu, i bas Kristus kami ertoto. Amin.